Tressaillez d'allégresse, ô peuple de la terre. Chantez avec les cieux l'éternel hosanna, car Dieu vient d'opposer le pardon du calvaire aux foudres du Sina. Sion, ferme à jamais tes augustes portiques. N'éveille plus l'écho de tes lambris dorés. Plus d'agneaux égorgés dans tes parvis antiques, sur tous les autels sacrés. Éteins tes encensoirs dont la flamme odorante roule en flots de parfums, se ranime ou s'endort. Plus de fête le soir à la lueur mourante de tes sept lampes d'or. Ne verse plus à flot le nard et le dictam, n'embaume plus les airs du parfum le plus pur, ne brûle plus l'encens, la myrrhe et le cinnabre dans tes urnes d'azur. Suspendez vos accords, ô bardes de Solim. Les harpes d'Israël ont horreur de vos mains qui viennent d'immoler une auguste victime, le sauveur des humains. Malheur à toi, Sion. Malheur aux déicides. Bientôt tes ennemis cerneront tes remparts. Sur toi, des légions de soldats intrépides fondront de toutes parts. À son banquet, ton Dieu t'appela la première. Mais, ingrate au Sion, tu fus sourde à sa voix. Et voilà que son bras réduit en poussière le sceptre de tes rois. Il a lancé sur toi ses foudres vengeresses. Ton temple, tes autels sont détruits pour toujours. Il a frappé du pied tes hautes forteresses, tes orgueilleuses tours. Quitte, Galiléen, ta retraite profonde. Va par tout l'univers faire entendre ta voix, et timide pêcheur va conquérir le monde. Ton arme, c'est la croix. Et vous, qu'à son banquet, le Tout-Puissant convie, ô race des gentils, ô fortunés mortels, à celui dont la mort vous a donné la vie, élevez des autels. Tressaillez de la Grèce, ô peuple de la terre, chantez avec les cieux l'éternel hosanna. Car Dieu vient d'opposer le pardon du calvaire aux foudres du Sinaï.